Bondie osi parey. So lamour ki li ena pou nou, li pou touzour lemem. Me so tretman, li diferan. Die, li tret nou pli dir e pli dir. Parski Bondie, li anvi sanz nou karakter, sanz nou lavi. E bien souvan, ena bann problem ki Bondie limem permet dan nou lavi. Pa tann to. Amen. Lavi, mo les pa zot dir amen. Lavi, se enn seri de problem toulezour. Komie kapav lev lame, mo gete enn kou. Vre, vre, hein? Mwa, mo lev lame, mo lev toule lame. Anfin, si zot pe viv dan lesiel, mo bien kontan. Si zot ariv enn nivo dan lesiel, pena problem, gloire à Dieu, mersi Segner, priye pou mwa. Mo pa ankor ariv sa nivo la, mwa. Ena boukou zafer ki mo pa kapav fer zordi. Me mo kapav fer pli tar. Lavi, se enn seri de problem. Swa nou pe fer fas mintnan enn problem, enn problem, ninport ki problem. Swa nou sorti dan enn problem e nou pe prepare pou afront lot problem. Mo redir, mo refer konpran. Lavi lor later ena enn seri de problem dan nou lavi. Vre pa vre? Nou fer fas problem toulezour. Nou pa dan lesiel, nou lor later. Swa nou pe pas dan enn problem aster la, swa ena dimoun inn fini sorti dan enn problem e ki pe prepar li pou fer fas lot problem. Kouma dimoun pe konpran la, mo dir? Mwa, mo pran enn latitid, mwa, enn lot latitid, mwa. Ninport ki problem nou vini, ninport ki zafer ki vini, nou bizin fer fas. Pa tann zot. Nou pa kapav zet zanm. Nou pa kapav kile. Nou destine pou al delavan. An Zezi Kris. Nou destine pou persevere, pa tann zot. Nou konn mirak Bondie, nou konn lesali, nou konn nou Bondie, nou pe konn li ankor. Nou pa le tonbe dan dezer mor. Nou le trouv Kanaan, pa tann zot. Nou fini sorti dan Lezip. Nou fini trouv Lamer Rouz ouver. Pa tann zot. Dan nou lavi, nou trouv boukou kiksoz. Nou trouv boukou mirak, boukou prodiz. Me selman kan bann problem vini, bien souvan, nou bliye Bondie. Nou bliye sipa sa Bondie ki nou pe priye la, li ankor egzistan e li vivan. Lepep Izrael, kan zot sorti dan Lezip, zot trouv sa demonstrasion. Kan Lamer Rouz finn ouver, zot trouv lapwisans de Die. Me mem sa, zot retourn, zot leker ankor, zot dir zot retourn dan Lezip. Lezip la pa le sorti. Nou trouv boukou, boukou mirak dan nou lavi. E lavi kretien, se enn lavi de mirak e de prodiz. Se enn lavi kot nou mars de glwar an glwar, de viktwar an viktwar. Malgre nou fer fas sitiasion, me selman nou ena enn Bondie ki egzistan e ki ekout nou lapriyer, e nou kone li kapav fer kiksoz pou nou. Ki ou kone, frer? Mo pa konn gran soz, selman mo kone mo Bondie, li kapav fer kiksoz. Mo pa kone kouma li pou fer li, me selman mo kone li kapav fer kiksoz pou mwa dan ler ki bizin. Se sa nou lesperans. Se sa nou lasirans. Kan problem pe bate, kan difikilte pe bate, nou pa kouma lemond dezespere. Lemond fer fas bann problem. Nou osi kretien, nou fer fas bann problem. Me selman, Labib dir nou koumsa, dans toutes choses, nous sommes plus que vainqueurs dans le nom de Jésus. Amen. Fode pa dir li, bann problem ki ena dan nou lavi, se Bondie pe briz nou, pe get nou lafwa, pe get nou lamars. Die amenn nou dan bann tes, frer e ser. Li le tret nou dan lot manier, me li, pou li amenn nou dan enn gran dimansion. Li amenn nou dan dezer, teste nou dan dezer. Gete ki nou fer. Lepep Izrael, mem zot bliye zot Bondie, zot bliye lapwisans de Die. Enn de bann karakter ki lepep Izrael pa'nn kapav efase, se larebelion. Depi sorti dan Lezip, zot touzour rebel, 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 rebel. Kifer? Parski zot viv 400 bann ane dan Lezip. Ena de zafer ki zot ti pe fer dan Lezip: mirmire. Parski ou pa kapav al devan Faraon. Ena dimoun li pa kapav fer nanye, ki li fer? Li grogn, grogne. Li pa kapav al devan bourzwa la, ki li pou fer? Li travay, li plegn, plegne, li grogne. Li pa pe kapav dir papa la nanye, ki li fer? Li grogne. Lepep Izrael, zot pa kapav dir Faraon, to pe amenn nou lavi dir, parski zot gagn kout fwet. Alor zot grogne, zot mirmire. Sa finn vinn enn de zot bann karakter. Grogne, mirmire, epi zot touzour rebel dan Lezip. Alor, kan zot sorti dan Lezip, Die, li pa amenn nou dan Kanaan deswit, malgre ki li pran 11 zour pou rant dan Kanaan. Non, non. Parski si Bondie, nou pa kapav rant dan laprezans de Die, nou pa kapav gout laprezans de Die, nou pa kapav gout labenediksion de Die avek karakter Lezip. Die, li anvi sanz, seki li pli interese, se sanz nou mantalite, sanz nou karakter. Sa, Bondie interese avek nou karakter. Li pa interese avek nou, li. Avek nou konfor, non. Li interese avek nou karakter. Parski kan lamars kretien, mo dir kretien, kan li pe marse, amezir ki li ekout laparol de Die, amezir ki li konpran laparol de Die, so lavi bizin sanze. Enn sel kiksoz ki sanz mo lavi, se laparol de Die, se lakonesans. Kan mo gagn konesans de laparol de Die, mo met li an pratik.